TV. Yeah, you do. Oh, abusia for me mama kwa baba Edum TV so said the da munim no aye yamamo no amamre ne amane a emu o sham te se perfume rice ana ye de esomo ene anope ya be pie mu okra taso a ewo ya santimemu kumase eye bamowuo ato no nsa afre ya de hie ya de nyina Oheneba Ohenena na ye maame Akua Afiriyie ise intina Edum TV ya be pie mu wo kra edaso a ewo kumase memu ya de amamre ne amane a emu ehwam ana ye de bremo wo hwamachi a abusua ene adofo ne nananom atenase a omode ya de nyina Oheneba Ohenena na ye maame Akua Afiriyie ato empamu ni say ntina ya be piemu ewa ha ya de amamre ne amane a emu oda emu ohwam ede ebe somo mi a medi dwumadi emu chia me de otumfo na betiko se obianim nana amankwa ye twa ye ho aba ye ba ye betoa so makram
Pastor Wabroni, Mr. Pajatinati, and we are Assembly and the Edison of Quansumu. Yakotua Yana and Sodaya. Mijrama, Friends Gardens Catering Services, workers. Wamusomba, where are Kwaja, dear, Memento Samba. Umsombi one 100 Ghana cities. Nakupon Shampa, Friends Gardens Catering Services. Yadamase. Nana no ko ankasi efficaciem be kan say ya sesa mampani ya to ne bedi na no achi ye ma me ya de nyina okene nana ohene ba na de ko Afiriyie ne nana pa ni popo a wodi kan wani e we na gina efre no na ko Afiriyie de wakode na nso na tinyirai na nana madama de womi osoba ya okura ne ntoma epo wase ade sikasia bi ada ne bonkum so yanye yɛmfa mu anana so ɛnoakyi ne dɛbɔ ne nso ɔde hyia ɛnsu nem ne duku no ne pɛti ahyɛ ano ne hyɛ ntiadeɛ ɔse ahyɛ ano ananom se yɛnyɛ yɛmfa bi ɛnso woatwe ne yɛ baako mforo obiara bɛkɔ bi nanso maame ɔnana se kɔsiesie baabi ma no na ɛbɛ so ndaeɛ pa na sika mmerɛ na mmerɛ bom na sika ne ɛdeɛ bibia na sɛdeɛ ɔseɛ no maame fa kɔtire wo ma me When now, I'm very happy. Tuana, I didn't mamma made up on us, and Tuana airport, say I should be a madame for me, or Hinana, or Hinaba, Mamma Afiriyie, I get a Kuma, a friend. A frasa, or so by a video, sitting from us, Pepagana, the Tuana black, not be our day over the park. Now, I'm a million, and no, it's in a dorsal bar. You know, say one pathway, say one branding, say one TTP, and so one is a wedding for me. I went here and the American said we were the cream. Man said, what tell me, bro? We have to be a friend of Robert. To a small man in the bush, and so woman messing being chill. One by a son of Papa, Watima will come, or so by a need more 300 Ghana city of the Pinion, sir. Now, I remember the way I compared you. It's here. Yakupon Sham so ya na modi akode mo misre ma mi yetino mo bi amfa sika me nyina nje biem kwatworo le bra na me hunu bi pem wo ho na be hye me nsam me hunu bi pem ya da mo ase
Sikadi anana we pamucho mutie me bromira na chiame suo bruso wa hwa so kronto anana mitira papa say one powerful ma me brani umri ketu na wabere watia etu woni aba wadi anyina na wo South Roman asafumu anye obapa ma me agatamanu waso 50 Ghana we ya bangode de onja wabere wakwan enwachi mitira Answer no call sikabia papa na wi asedafo munimati na menyini so mesa basanse ekuro mboso no emuwa na na mitirama anya obaba mamsawe wedia anya uschool madam mekanisa ono na ne daughter now ya friend ma Veronica opinya boa no waso ba ya 200 Ghana sama me kono so ma me na kote na febita semkonya mede wo ko ejo so hima kate mamu we wo na de ko kwa de di kan kra woni na ejo so ma hima ya obapa baby sewa wahuno ene ono so sai ke tra kase pa o so ba ya 100 Ghana ejo so de sia se te faja bre wo kan oda so ba wo kam se ye wo breakfast e wo fie ya e wo ye tie ya ka kwa yi mu no tete abo no wo kwa mu no na chi ko ya di brodi di do ho gani a upe biada yese anopa ne yedie no ebi wo ho so ko se wo kopeto a unya eni abre ne ha odama sabre obapa se wa so tiele mopia kasafo bali amfa mitrama obapa se wa pa fo brakatuna die nyina ya friend no na amamfi bema amamfi okuma nyini die wani sika die ato so no ni sika to brada wasene na nani kuma seta fo mo adu kodo fuma so bra fi koto wokoto poponi e bondom pemanzani ya renam mama mfisi na die nyina no elubo enu adi juma papa juma oni tidi ya Ghana fo unini bi na munim nsansa pagnese sabi wo frudua no afrudua pa na afre soro ma hwefo ma etumpa ma demrenfa oba ye ni sike wo mu ye 2000 Ghana cedi 20 million oba so di plane e be si ho eno de baaye na mafi yakopon hira wate ya ka no ngona ko wo ne pompo so mo no so na mamfisi eya mamsa wa ya si dom ko me yudom mamre kwanso unya se poa bra no wato bibi yesa so mo nyina da adegua oda roma bijirama abasa wa sati ya generation anu aden so the sister twice wasina die nyina no obaya wono so ni die wo opipi 10 million opipi 10 million tetwana do ko ignesi na to fie wo isle ho na hodo na me nhira mo yeda mo ase unya bi abendibi na kumase ehuje kwayim onya wodi abaye nsramo asrafo wongoda ye papa ase yeda mo ase
Adiana Ebushia, Miss Mabrosa, the drama of Afiriyie prepare. You will send you through every fear more than the young Akua. We can send 200 Ghana. Papa Afiriyie prepare say, one year, now one for me, and that's it, and go down for the other weapon. Other one, another thing. The drama Premier Santiago to my green and lawyer in Popo. Lawyer Mariam. Australia, the money of Bushan, not one you. Or by any day of you. I where I compare the same from my head. Or no problem, so you run lawyer and Tijuana, and when I'm going the other song, you got Namibia, whatever. That's your group. Once I want to know, I just am on and to do it. Good.
Abusuafo me mama kwa baba Edum TV so Adaro ma me wakwa ba yeah me pa cho obobo di ama me kakra your friend me Fred Bafo Sapon di am the co school no we fie din de nana Sapon me pa cho Adaro ma ene na uja o ma me kwan na asembe na obeka afa o ma me ho a etwato me ma me de me ka se wo ye ni papa Christoni e man kra me na me toso me ensa Christoni or the Bible ne fasting and tete ye enti e ma ahobrase ne nyamesom baaye mu e ma me kra so no ni adamfo e wo na Ashanti Newton 80 years ni wahene ba o say ya anka ase hene ne papa ne prempe de seka kwa me twetwe eso say e basabasa ye ne bibia de e bia maya kwam because school okonongo odumase 1994 school obia nya ho asemanka Ashanti no cry ti ne ye towi atwa ho ahia ase na ba bia no bi enti nyame adaroma ye se wo hu batete anka se wonim ba ye empire bone fast eso ye sutie de ma na ene nyame afre na ye gya ne kwan ti sa na meka waboa ye atete ye ne ye nananom nyina ne nananom yo ye da se unya Facebook royalty out Jama aya na support kuma the support GTP ba entebia na nsenum ane entombi kiba no mobile shop na busi abia obotum be makodufo wone ono ane hima na wusu aduomi wonu nyina dia ni mo twitwe grada ba ye da isa Somalia nyina na akro no womba ye de di omo nsa srada yenyi ne fato akonya se fa mompaye e bakabie no na manu so musika da so opepe bako 100 penalties ye na ye banshom asekono for na said ye na support ko akoma support DTP ye so kwesi nyame ya ntoma memenda ene negosia da esho medie ni nyina pompo so ye fed na ye krabehwa nyina ye kama ye bo bibia kwaba ye busu ye je adesie die watia anamana na nyina sele ene ya ko manama ya mo kwaba nyakupo twedi ya posha aye di ye tie ye eda mo ase yo nana chiame wadawu odu ubetie amanato bafo ya boati otunfo domrase ne ba ni siapani aje bo sen ohene nana eni abusia ni na sister na akosua baby awo bia mesrewu titru ma waso emraha mijina ha ma wo ba kwaku ne yire Michelle Asantua ne maame ene ne papa rakwadwo tin ene sister Anita Jennifer ene abusuani na ejina ha sei wo mu jina ha wo kwasi bibi a kire wo mase efisa wo mase ni mpon ene da fom ti Michelle wantimi ama wasra ne maame ne papa abusuani na maame ke so wo mu mechina na nem no mu mecha na se ekwan ma no Michelle maame ne papa ne abusua ba ya wo mu kra wo batan nanim ne ne mabetie abrochire die wo mu debon ye henti ade ye petia ye snap eda so ba fo ya boate wadaru mebru snap eda so ofra wa fefefe ba fo wadaru mebru sadia wo fa si Michelle wo fa si kwaku na abosua ba ne ri Michelle ne maame ne papa sia abenchina wombana na emu a womo beye edieja yase ekwan no
bafo ya boase ni ni ano ne ebusuye ni na nana nyame onhia mo pa papa na ba ni emi twa wo nana no yasra aya amama ayira no no mani amano monfrasia na monfamre bro madama ebanyi sesabi abaso ba na ma ejapa ye yasu Yo, nana chiame wadaru mebu. Umetie adisiye. Abusiafo yɛbɛma kwa baba Adum TV so amamre ne amane adwumadi ana yɛgusoi yɛwɔ ya adie nyina yɛ maame ya adie nyina Oheneba Ohenena na Akua Afiriyie eyiase ana yɛgusu ɛwoi yɛne ne ba ɛbɛtwetwe nkɔmɔ kakra afa yɛ maame ya adie nyina ho abra ɔte ase no kwan bɛn so na kwan a ɔfa so ebo ne bra kakra anase otete ne ma ana ne ba ebetwetwe enkomoi eye ye ma meti ase no adwuma ben na oye beginning not okosua ana obeto traces ana yeso ye ne kotont ma ye bi ebu kosunwa ma no ntiskumira ne din de comforter say prempe okay kosunwa onyini ye no ne dane ma dane ebu ahye agema yehu se GTP rubber bi normal bi hyehyem pacha de na wo ade ne ma ye kyeche ma amanfo ntoma ye friend Afiriyie san last year no afini san if say ma me dan bonkun so enti na yesoso ye to ntoma no ye ntoma ye friend Afiriyie san afina san last year enti na ye de kyeche no
eti ya pese se obia be che bibia we yase a otonto ma party se GTP ana apprentice ana ATL no so de ye hamper e che nadafu efse ntoma papa no eni monyamu edamos na se wo ha se na wo pentoma papa entoma edimu nananom mpanimfo etitiufo eto ede ye ayi ana se omotiti omania nini na de se wo ba ebehu ye maame na waboa ana se wape entoma papa mo ena etwato a ye kra ye maame asemben na wo beka ana asema etwato a wo beka kire ye maame de America kire ne se oma ye nkabom oma ya sumdue no mo busua no kwa anko se de maame ne papa se ni nuamo oma mo nuamo nkamom na oma ye soso ne mba no soso nkamom na wonyina ni nuamo achi no se nyina ne machi no nyina busuafo ni nyina achi ni nuamo ye 38 papa ne ma ne maame ye 7 ne maame ma ye 7 ye soso ne ma ne ye 9 on kasa busua ni nyina manso on bia on sesie mai ne moya tanase ti me fa ne nsueye na me nsie na sundwem na se de ne anim sa ne ho beto so owuo ba ma owuo ni papa de fo de ma me na ekọ ti na me fa ne nsueye tamase jo abusiafo ye maame ya die ni na Oheneba na Akua Afiriyie eye ne ba otoso miensa ana ye ne twetwen komo ye twa ye ho aba ye ba ye beto so makram Father Kusi wadua. Sabro ya papa ogogogo fo. Father Kusi. Aya Father Kusi wadua. Ya fa kwanya so na kwa papa. Me pa mo chomo amutina baby ya fa ko wura baby ma me da no. Mo be fira ni mo ama me. Sabro wanyine ba atima batu. Pepe anati pengine yom problem. Ni bi die soja ya wura die bi na ni so nya sitiri. Ya kabi atafe. Ya pa mo cho ade bi shi. Yo nanano madaru mebru. Yesramu mebre suafana se bafu achino. Madaru mebru yesramo. Mo pecha mo kakra bi kwani mo. Na mamisa watu ni na busu ya na madaru mebru. Eni dia no obu kwa so yempa momo. Na so abusu ya dia wa ba ufia wo peja wo mu. Na wa ma na kwamia ni dia kwa so yesramo. Bafu ya party otu fodo na sihne. One nanadu ni na madaru mebru mo fama so FM. Sadie. Ahine na nani ahine meni na kasani. Ate kwani awada we ne papa ma. Wa mo kasani. Wa mo si wo mu ni apani ene na wo poi. Ye fa na siama na ate kwani na tosu mienu. Eti no kwasem ni ene mai wo mani abrepa. Esa sepani wo fia eye. Emeni na se ayana na se ya umma wo se sena wo nua pani akwa wo ntimi ehwe ne saa wo kura wo kente wo nwen sadia so pa wo sina podaso yo madaru mepu Oheneba peja hene so na adu na no nso Afiriyie wo be hye ne ba ni achi na waja ne ba kwan I'm
Oba boy sabre odan pem. Unsenom. Almost all your baby as when we now not to Union. Sabre and another package wafra one cent free CD. Sabre Mijana one and Mijana Homa, Oma. Hey, Mr. Honey, I can see Prempe. Hey, Mr. Williams, I can see Prempe. Hey, Mr. Prince Prempe. Eyo omunyira yere no na akwa mo abo se ye fru kromu ade sentini se efra body emfiti ase nyame pese kedi pantra se 1000 years na so fofia to atade onya kese 967 years metu sala emumu ye ne bone do so nyame twa so di ba 120 wabro so na ye 130 na so na ye he mra ene abo abone ye boya onyame di ya ba 70 wabro so na ye 80 years ye hasa bre ye ma me kone a nyame ato ne safre na chese nyame waye bi e dia hye abusie ene monyam sabia mu sabia so mpanyi se mi ko bi na man ka bi dia sie fosi na enwie peye akoko bi na banko mo se ne be yo ma na ye wo mo sabia so sabia mu enso fosi o mo ni atai kokko wa yi bi o mo se o ma die nyina ma me kone na sabre wa fo mpanyi na e pakasi a wan san fosi bi mu o mo se ne amano ni amane e kwan so ko mo se ketepe ko na so enso ka wo ti ma me ye fra o kete enso so na se o mo kro mo kete asati boy ne se biam o mo se ma me popom ya mi ni afam kuso na wo kwa wana mane pa ba che na na mo mo asie do o mo hwe no o mo nwe o mo kro mo petia o mo she tiade e ba no sina ko sina da se tini so mo ba de shifia wa de na no mo nye do mo fe twa safie e fa mo mo se o ma de pro I see o se I can see we do attack it my boy I come on I know anywhere to do but I go to the hotel I mean I bet you know the biala want to do by shay almost any shay I don't find anything I want to play Abraham everywhere okay they say Mara anyone ya kole o mano wali ni kami ado wo and my friend of soka it is a day and of course you work with me I am never me as I will do almost like the medical board was so I follow some idea and to the platform Sobe modern na emfano na no madama na ma mo wodi na sredia o so be yensi ya mo sa pawia se enya wo na kuma konofo na ekro sa na kanwo no to ba ye de ni kan o ba yi sesa de enya no sabia na ni so mo amu o kra ni ntuma epro o so wo be me na ban ba me wo konwa nka bibia nchene yenye the family school obi ye o se ni senti abia eya no madama eya opepe aduonu eba no obi enu ati no se ni petia eba no ene bia ni meduko ni senti ade na chi no wo se ni fro wa papa bi na na no weni emfa to no so na da bibia ba pa oba ya grace okunkom na sa ni yini popo oba wo musa pa ade ade abrewa eto ye na na no obi ani kura ni sasada mo fa mo pa ma no na wo mfa enkobogo na se da tie no da se bro Oh,
Nananum mahemfo. Nananum atrakunya. Ediana busia pani. Adawe mebru. Me chechire koyin nyinada. Na ma chechira wiro ho yin nyinada. Na ma chechire so yin nyina. Na mediato Ediana busia pani so no de akoto. Bafo ya boate ono a wote krayo ne brayo no maso kro wa wotumfo edom na sehene ene ni nua bapo ene ne da for me ene na trayo ho akonya so one ne mpanimfo one ne nkonya so fo one na dehye Ediana ma ene omuti ne suo Oheneba na chama badu otumfo Atipihene Obusiafo me mama kwa baba Edum TV so ye de maame ya de nyina Oheneba na Akua Afiriyie aye asene eguso hwe me nsani fa so a ye ne ba Akua ha ye no ebetwetwe nkomo eja me mo Akua baba Edum TV na jaja me ba cho bebo odi ama me frɛ me usu sekire antwi ye maame ma no me pa cho wo to so sen me na me di kan ese PSA me pa cho ye maame ti ase no ana se ye maame ewo entete ena semben kwan ben no fa so teteo maame de na brabo nyina ye Kristo abrabo enti uno mfa ni Kristo sumu ni agro na sorry ko ni mpaibo ni fasting ye on fe ni agro kra se o kwa sorry na o ye se o nkwa ni onu enye yi Bible akinkan fe ni Bible akinkan na oyo bisu a ni mre nyina no oyo o trade to ho oyo obi asebi otibi ko ni school kakra ewie commercial dey bi commercial oyo ewraba prekope eti je na churo de okoye mo city council as a type race they do type race eti oyo bi a enu ntino ne records there te bia accurate te bia no ye ni di animu a eyeye me pa cho ena etwa to a ye ja ye maame kwan asemben a etwa to a odibeja ye maame kwan ase ba PSC di am de beja ne se na me emfarinsie emnim se oyo bi a se de nyame sumtie no o tie ja ne se di faso o fa de nyame sumu ni agro nyame sumu de enwa na me PSC o de tete me mi titiri mi betu kwan yi na futu ofiri ho no o ma me the book of wisdom, the book of knowledge, the book of money, the book of passion, the book of love. Na mami de mami, and in the Bible. To our mommy be of manko baby and one of mami di jabi fine. So me found kona fanko mommy bra. The said oh me no. Sa into tiane home na woni mu. Nyame de besie bokoboko ti mande ye okoso no on kai ni mane nanamo ade yare ko haw ati tibia no on pamfri yeso o manye yedie emra yeso ne nanamo so na mo so di akai no se ni mre o koye no
ɛno ɛde yakɔ yanim akra me be jane kwana yo yada ase o abusuafo eye ye maame ya de ni na Oheneba Ohenena na Akua Afiriyie ne ba kan ana ye ne no etwetwe enkomo yakra mo ye twa ye ho aba ye beto aso nana wodoroma ebamcho ebamcho mo mama nkata esta na mayeko nana me batcho wadoroma enya me no me ne maba we batcho ho ma wadoroma na aka bibi to maso me batcho monta ne mana kwa me gina ekasa monta kwa dabi Nijina hama Oheneba Ajuma Bedu Atipihene ne ojane bakwan esentini se na ne nsuni na atie na Afiriyie san Oheneba ne janom otumfo na de hie po na tena sie ya ne ye ti ya de hie ya ho pass ya de nyina ma mese wa wo kunu ene eme sadi ya kasani madaroma ene ma bebre wa chire tini de meet num patch na ne eme ne mafiri dwom ha esa ntini sa ya ne ya chire ne ma ya frɛ ya kuro bi sa de tie be kunya me kan ja wa ajo Gaben sawan pa for me to mini angoma so me papa tira fi jasi asokore ya de mi tu gaben hima me nye fake ni bia me de meet ni mo kire ne me ya gina ha nyina na obi so aba esentini sempeni fo ku be bi sa di tija eni mu na ne nam eti me sre na nan mu nyina madawo me buru mabere watia me nyini enye mfie wa ha ne aduonu asem bi wo kora na me wira fi na pia Mijina ha mama Mr. Wa okunu ena Mr. Broni eya po amai mase bleti oba man poko ti wo po ahia tuma nana ofini aba nkroba ene peme kasa wose me de me kasa nkomati me kasa ko manim efi se be ma wo hu ana o kasa na opimpiri nati ne Mr. Broni bema mama sewa aduana ba sadi aduana ni ba okunu Mr. Broni wade woni anam ne abusiani nyina ya kasa tere mama sewa ene na abusiani se mi gina ha se woni mama mra won sade Mr. Broni na maba wale nkonya fie na se me ba na makofa Broni nsasrada dabi me sa mamre sa eti na achi ami e wadaru mo ese bibi achirawo say ye mo amase modishi ama mi sewa wotunu wose ni bro mi nsa akata chwa ba ku se prima ye nyiso ena ejina he oso de pasta fie no di abana nanom odi abamanim na odi abegu ensi afetire se ena ne yire ti nisio maame sawa wonu anka obeye maame sawa ti ni ko pupu aman kro nyina da na bubu fa so pa mama mo wa ha maame sawa waya wo ni makro ni mo jani Mr. Broni ni abusia se Broni nsa ena gina abusia nananom nana chia me nsomo abia afa wo mo ye sade Mr. Broni bema bletu ba wo kasani wasi ye ene akom bi de meyere na Mr. Broni so okuta ne danchira bromo no wanya janu no bi gina wo wasi danchira banuma na danchira banuma ba na wo ha yesisa be kuma se ensa dai na Mr. Broni so wadi ato de no kwa danchira eno ko hu de
kwantrahin no kaka kira ne say ye ene me yire ene ba kansin say mu ne abaya kro da mememu abaya memsio ene wote na ne enti said you kunu Mr. Broni woni na busia wo mo kasa ni ame say wa wo mo say ya be so hene ya be sinni je na no na nanom ene abusia ne nyina unwe bie am fan chacha wa atwa afe said you kani Mr. Broni na busia say sabana ni bie mo chichabi ene braba fia na ame chichabi ene okutane nsa ofra katetua nsa ofra katetua say chichabi afiri kwa mai mate ene na wodi abedru ankase ene dominase waso wasra na nanom wasra adia da busia waso monye na mo chichabi mana afe owie wase mi kutame tafe ayiro so pass set general mami sewa obetenanim obeja esu na de wo su no wakotulufo eti wokuru na ma bredi blati abusia nyina wo bo na mase wo masi ekuta ya tofe sana asa wa pa fa ya sabe wokuru Mr. Bredi bema asante bema wo ni sinso man san wa mo se mami sewa yi wo kan nyina me kanja wa adom afa Yesu amen oye wase me kuta me best friend I want to hear you now you hear me what me man nkwada kata ba akuso what me man Afiriyie now eduana ba won kwada kata nko so abra best friend ba akopɛ na kokko dreti me hunu bi da sasa ya secretary tu ya best friend bi no wase we dey my approach ko approach na nkoto o ma de e dey ama mase wani nyine ana study Mr. Broni mami sawa obakatu okunu obenyanse ni oba bema sadi e wakasani ose wokuta na pasi Broni broja ne mantes ne kanda sa eduana ba wanye eso okono kodifie no oba mpaye edi ama na busia oba mpaye ama nananom oba mpaye ama mami sewa ni onuanom ene ne nananom a ehan bia ba free match si mo ne kanda yi mo beto fom no onyankopon enye mutumi ya no ba dia ga ma ha bra so ni ano no aka se bia no kure mami sewa no kure se no we ya opani o tu ni ano wato ana solidi antenso leti asobi na wacha ono tie no wate ye fe na yiri mami na gudie bi fi wasan wada ya wansa ni Mr. Broni no tata antawo wasaya gabe se wan pa afọ ko ba hene ya ba ya ni kro ni amona so obi mi che ni na ya ma ya pamente wato me kan da wa ko nsai nchan de ni amani kuno ebe de ni ni ho akoduro ni ni ba bi e ton no Mr. Broni so enti so tata antawo samaya so ya ni kuna Mr. Broni asita wonyano kwame ene ko sia ko afe flower ene ma no ba cho
Oye ma me se wa o ma ko te. E ti na mo so ka ni se ye chance. E da ma se. Ape ni ama. Anti Afiriyie na ma. Ma me se wa no ya no. O se mama. E na wa mi e fa ro wa nti ma. Ma me obi a ni mo. Ande na we say. O mo say ya flower ni. E ma no. Sa de ya de da tu e ma so. Ape la Nana for Mr. Wa. Oni ni nuanom ya kire wo flower. Nana no mad forma. Study ma Mr. Wa e ka study oni wo nuanom. E be ma ni nyina. O mo si antima ani brain feja. E bo ni nsa sada. Afe petia. Obi tubi ma ye. Na de e nsuo no e kiri. And I double. Mamma, I did that when I miss the one who. Nambom so hima ne na chapatre hima Euro 246 toba view one number pon hima no say e wo asantemante mu ha mo kuma sin fifi na say o mo sa be kan yensa awo eye yase ha na sebiedu sebieso amamre ne amane akwan so na nanoma brempon 4 Euro 246 toba view nyame kase ono na brempon 4 ne na hima 4 nyina aba be kan yensa awo eye yase ha Mami Afiriyie eyase ewo kra da so masamantemu na sese yewo na ye hye adofo na ejamfo sese omowo eye yase ha na ahanom aye butu ye Adum TV de eyamamre ne amane enkoa anya de somo ntuma hima mo so ewo wonyina anamelo Mame Obapa, Oheneba na kufie esan a wodan sanso. Wonim sa ye na kwam chichi odobri bi asan na Yo abusuafo me makwa baba Adum TV so ye maame ya de ni na Oheneba Ohenena na Akua Afiriyie na yie ase ana yeguso ewen ye o hwe me nsanifasu a ye ne baba ko ewo ha ye pese ye na twetwen komo me makwa baba Adum TV me da ase e ba cho ye maame mba no otoso sei me na me ye kachi me na toso 9 eye 4. Oh, okay, catchy. Oh, kafra. Ye maame ti ase no. Wobetimi aka bibi kakra afa na ho ache. Me
that's it. Ja, abere wade obi opa asumdue. Odi efa nyamsum. Me kaiser be age of 8. Eko na me onu timi chrem sie fasting. Nti na me obi ala me ha adwe. Sakotokwa na asa Ghana bebo a. Ela nso wa chrem me fasting timi buabu am sika no de tususu de costa go. To a train me akwan opasumdue. Onye obi a opento kwa na asa opekonkonsa ne de ya asumdue. To the memenim family ma no. Ana etwa to a ye di gya no kwan asem ben ana obeka etwa to a odi beja ye ma me kwan me da se bio asema me kan say me free time me sabe si say papa boni o me ka se me da ma me ase entity say ye boni mu me da na se entity mu say papa me da na se ebi say I na adom na odi madru say me papa wu ye na me was secondary school eso single mother otimi hwe me ana many adru say I make say see na me de na me ben no me na me natifia etimi nsini from also nsini from eti de make say na me hia no ba bi okọ no na me nka no ho na me ka no won fa hia no bi su me hia me mama no re mfi me on kai me said the da no ni me di nkomo no on kai me eti me de make say na me hia na me fa no ko me da na sepa ba cha wo bebo odin ama me do chato me brof din e de Daniel Boachi Adjuma ana me fie din de Nana Kwame Boachi Adjuma jo abusiafo eye maame ne kechi ana ye ne no etwetwe nkomo ye twa ye ho aba ye ba ye beto aso makramo Memorial Hospital. My wife, there. First, you know, some you say in the USA. You say in the USA. Some you in the year, I want you to buy one plate. In the year, every man in the year, I let you buy one plate. Well, you took by Afiriyie sound yes na dwuma no ye no no brodi wa wu Afiriyie jam kontema dwuma no ye no no Hello. Papa, I don't come in. You're living in our Biamla. And never answer until Papa, I don't pay at all. I'm going to trouble. And I got to my 10 cases to Biamla. We are not discover. We're cutting you down. We are not discover. We are maybe. We're cutting you down. We're forced for blood for cutting you down. You try and you go from your fans in Sarah.
cutting to down. I will be a maybe. A more say, Massa Mamska. Massa Mamska. Mamska, many first one, Mamska. Mamska, had a Yanisa. Mamska, we are not discover. Obia maybe 10 times, cutting to down. Cutting to down, cutting good is hard words here. I am 10 cities. We have first cabla. I'm not here, Matisika, Mamska. Debbie, what Mamska memory? 10 times. Ubahaka, cutting to down. Away, I mean, my man, and never way a special bird, also the free landing by cutting to down. Obia baby, 10 times. Higher 10, Obia baby. 10 times, 5. Sent in the bellies. Crew abako. A penina tressy. Yanya. Your cancer. Family grow and liberation. Let's say the upper market to go. Or Baby dear. Or Cassa and Rono. None of the more region. Obecas away the dear Samini. And about I guess say. And on the photographer, my son, one. And 3 years away. What's it to a boy body and was so many women? And no party of shame. Mammy, the war. And then upper matter to cool. Was in any other call. Mammy, I dear fellow, say. The Santi, about time the name the
babetie nana no madama ɛyɛ ahodoɔ baako ɛnso afei ne kɛntɛ no ɛnso na yɛ ni da hɔ kɛntɛ ne deɛ Akufo do Adawuruma secondary school yɛ free owie wɛsa no ɔbaatan na nim deɛ ne babedie tɛbɔ ɛyɛ ahodoɔ nso mo nyine nyinaa afei wura no so fi so wayɛ yɛ wɔ ne mo ko wayɛ bi na wɔ kɔe Afiriyie wɔ ne mo ko wayɛ bi na wɔ kɔnkɔn na yɛ ọkọ̀pá ní sẹ́sẹ́ wọ́n sí ọdún dàbí ẹbí ṣe mọ́. Yàrá ká jẹ́ sá sọ́fọ́ ti wọ́n kẹ́ ẹ̀. Nàdánù wọ́n wí ewé nyinaa nọ. Wọ́n sì ná sè ẹtí wọ́n pàpà sódì mẹ́tọ́ ní bẹ́ẹ̀ sí nkran. Ẹni Akufo Addo. Àfihàn wọn ní ṣe èsù. Kúpa. Màsúwá mi diẹ. Màtìtì diẹ ti. Afiriyie sai ọbaapa afi bonsu a ekapra madamu ọbaata ne nim de yɛ de ba betie ni gold ne nyinaa ne de bogu so na nanom hwie wei nyinaa afi ne kente no ne din ne adwene si dwene so ɔsɛ na nanom sɛ sentiment yɛfa ngwe no so wɔkɔ ne abusa na ma ne abusu a wɔka sɛ mase na apoma kyekyeko ọba bi di ọmọ wa mi bẹ yie ẹna dugu mi so ni Gucci perfume ẹsẹ ho afei ne dama ahodoɔ ne nyinaa wafa mi yɛ show wɔsi na nanom nye afei ne hyira busrata sikɔ abagu ho nanom nye ne nyinaa afei wokura ne ho ne mmerɛ duku ɛno aboboa mmienu duku ne si de asi ahyehyɛ no no ne didi Oheneba Beti edansa so. Duko ya sesere no. Didi no no. Oheneba beti edansa so. Nana no madama. Munye fansu na se. Na sadie. Oba bedie on kasa enu. Afi wo wi e wo sesere opedi kru do kru no. Eno nsuso on so set of it. Ne santi sem ne. Na se kwa. Wodi ni me fra Canada be bia. Wodi chocolate of it too. Wasana na nsi we de muhye ni nyina ofam ma antina ni mkwantine na okwa wa hunu se na se wosie na siepa na nanu madama ni best friend papa bi tufo Canadian best friend tufo mo fa ngwe no so mo fa kokon samawo afi wo wiye ni best friend papa bi the bedsheet fita the paye wona wada nwuram wo pa wada nwuram na nanom nye mo fanya na se kwan wo pa de man mame na wo so de fira wa ya abro afei na se tekete da so na nanom sumia ma adwendwero and Afiriyie sawe wo pa wonim se de wata ma fi pam ne sati e godada buno na amafra wa waje wo so na no so da so no afei ne Canada must go and no so da so no na nanom nyi ba nyina efanya na se kwan afei wo wi o pa na shikensa o abusuafo memo akwa baba Edum TV so ye maame ya je ni na Oheneba Ohenina na ekwi Afiriyie eyi ase na ye gusu ewe hwe mensa nifa so a me o ne baba ko wo ha ne ne betwetwe nkomo kakra memo akwa baba Edum TV so bedamase me pa cho obebo udi ama me bedamase mama makonya na ebeka ye frem kwabren eboa pa cho ye maame mba na oto so sei na me kechi okay me pa cho ye maame etiase no obetimi aka bibi kakra afa ne ho ache metiase nje metima ka fa nse yesusu no odi ewura nyamsum yesusu no bibia nyame beye bibia ye mompa ye wakase enko konfo ho anase enko ho wancheresa bibia so se enfa fasting eda enfa nikan bibia ye fasting tima mo che ami akwan ko ebe totin yen sebe de ma menche meti meka no bibi se ma me kire se me nkwa de bi ma mo che nyamsum eno so bi so bibi o kire me se obi bibi so aye mfa nche no
nye yam pempampe mu ni bi sese obi be ndabe ma me ankyere sa mu sem de meka ade besa yo aye ena etwa to a ye di gya ye maame kwan asem ben a etwa to a wo betumi aka e di gya ye maame kwan ma de betumi gya le kwan se maame o ti ase no asem to kafra me ma shedding kafra oye bema shedding asem atu ye na ofreme obra nyabotre na mbeye se bu asem kura mu bi nya problem na yaba na ye ka no ma mi tin kan asem bibibi o utumfu bia no utumfu nka so ni obi nkoko anyway ngo yisi di ma me kan whole story be kan bibibi ye ngo ti me twanse no futu no de mai nyam sum bibia mu no tu yefu metima kan be kan se bi e ka ni peja no ti no be tintin yo ya da se abusuafo ye maame Oheneba Ohenena na Akua Afiriyie ne ba otwato na keche ni ne etwetwe nkomo ye twa ya ho aba ye ba ya beto aso wasiye na frase ye pampa so this year kan let us nsuo ko nsuo akwa me ye desi onu na frase ye desi wase abro tire ntema ene mani atitia ku ni nsam wase na ntema dua kro ene wo kro onye dua kro sa esentini se okana obi o wase ni kuta me debo Afiriyie san yo Afiriyie san amana nanom edianafo amana keka wo yofo ba afra wase mi kuta me handkerchief nani ata mo kwa wane esenti samasia wonse mi from masia wo krakra mo wana me ba na ncha no bi sane oyene wo sika wo ana wo se ma me ami wo sika ni bidia kama me se wa bre mi bi e sha ka mi yima so wo se mi wo bi wo ho sade na afra wo se na se oye no wie wo se me sama sekete wo se mi kuta mi sumi ye ikuta mi basit ikuta mi bomo asante di eno so eni ekata wo best master so the best friend was sade attach di sade na afresika o ka sade oye wo se mi kuta ma kosi bro ni proja ya me kamera o se ante enya krafo no nantie minim wafutu a wo de ama me o se minim asem papa bia wo ka to ma twene mu ante ma ye ko afra se ye wa ye ko wa ye die o san ka fo ka wo se bibia wo ne bre eni je bi wo ne da na ro wo bi so wo ne bre nti wa ye ko mu wa ye ko nda so mu anya me bebe nti wo de wa ye ko wande owe nyamia waye ko ye waye ti wende afra waye ko ye owe nyamia otene mati sini ono so ne Ghana must go ani nyom to ntaye ni akira niama ye boye sere ni yi bi ni yesane o so ne Ghana must go afa ne flower You were saying this year, young boy. On one year, I had a burning pompo of Uncle, and some of the grown and some of the mind. The crown on the donkey will have a sword and one from also Monso. One from some promised no point. Or maybe she ain't ye dealing was so near Munyam. That's the brew, that's the Yama, that's the be emerald. A few more Bianca Sakura, open to my phone. Do my phone, the Eban and what day. When you are saying you Bianca Sebi, Umuba was Mokota from 4. That's the brew.
Yo na cha me wadaroma wo ha tie me wadaroma Oheneba bafo wadaroma tie me na Atipihene wadaroma tie me wo na abada fom na apaja hene Oheneba na nkrawo wadaroma na nanu mama ka wadaroma mu nyina mu tie me Mijina ma na afadu ya do matwaso me ensa na asante hima enche Oheneba Uma na afadu ya do una na sote so no na Afiriyie watwa na ni ahweban ye bu nan enena eso ye sori anope na na seka ho ekọ kwa ya asante amamre se pata na faja me na kwai na ma me ba ya esanse ni na oye de shiprapunti na se ni na no anibiri aba ba fo wadaroma proninsa pentu ni na no munshomai mufa bi mufa me paja ne na mufa mufa na se ne ntuma me nyina na mfa kata ne na shoma no no waduru ha na ebusa se we ya wose ai me ba me na na di jam kwan na afadu ya do na se wonu a wose ni na no ni duku ni patia me fanshe na sa me fa duku no kwa no no waduru asama do ne ebusa obotu na no mu busa no wose me na afadu ya do wonu waja me kwan fefefe na no madaroma na sa de na afadu ya do wa kasa no Madam Asibe Doflo afei mo wa fi abaye modo zibrogede zibante mabodia ayo na naji mabedwe yedo wo zibrogede zibante mabodia ayo na pala yedo wo zibrogede zibante mabodia
Nana Apia Afra. Nanaja, Oheneba Oseya, the Kumasi Chidonhene, Fi Kumasi ya. Na oye ankase hene na osanso ye odansifo a na wogoni bi wo ni paa yi. Na ni maame ohene ye na na Biafra dodo no en se friend of check line. We get before na wodi djuma wo Kumasi do. We say figure titi awofo be ni ni ye fi ye. Ni wani anom asetan. Anti-comfort or share the university say akwantu ewo Swami divisional primary. Now it was for Kumasi State Girls Primary School. Our baby for no short from the same. Najumano Jintiwo, Ashanti Traditional Council. I want to share with you a home near Masodi and the human. Our sons of ye. Najumano Kosoma Honia and take off for the Juma. To Musiro, the Juma, meanwhile, you feel me. Nechino. Pension. Wamana so wa usijina ese obasha nankase adwuma ase ohyehyɛ adwuma wɔ Kumasi dwom enya nkoso bebree na ɔtɔn tade a ne ɔfrɛ no goni wawu ne nkosua na ho nso hyira ma abusua ase kyɛn baabi wɔna ware a ɔne ewura Christopher Columbus opening or Standard Chartered Bank. Obomu tete mamienu Eric Owusu Seche entry ya owo Canada ni owura Laurentia Sewa Owusu Bruni omemu chichefo a chiche GTP Blisco Printex ni ATL dodo no enim se ye frɛ no maame Sewa GTP Actually, I want to sit here. Share Ura Mensa, a young poor, no ye Jumeni, I will Kumasi City Council. One cabo no, Mammy Nubio, Fred, Bafo Sapon, don't know any no say, and Sapon, GTP. Nay, Daniel Wachi, Ajamani, and also don't know any no say, a friend, and Aquami. GTP. One, the big can share. I'm sorry to fool. Many also, while ye or soon, a guama important for you now. So now, will be a one time share one years from home. And the beer of the Kobiana, be a Kennedy at the train. The Subaya and you a church mu no free no more frasi e ya bia because da wa situation in fact the ahuwa the ko oda o shiwedi o dia kuma ebue yo bia atu no shishete bia so a eton safre bia oda woman in back, Nini Amano, Niano, a dead baby war, ain't he more, a good more in answer. A comfort, a football, then our Nemo, someone, or Becca Chew, if you be it's a seer, me, a mobile, a walk. When I sit too far, be a chill. Comfort or self rampant or friend anti-comfort Jack or Japadia a fat and more dear a digina piano.
ogya abusua ho fama adwuma yɛ ho ho ne gyidi a ɛnhinhim wei yɛ adanse a kyerɛ sɛ ɔtena ase yie anti-comfort wayɛ onyame nka wo ho awerɛkyekyefoɔ comfort sɛ prɛmpɛ onyame ahyira wo dabi ɛbɛhyia bio nyame mfa wo kra nsi yie amen nyame God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, nor sorrow, nor crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away. That's Revelations 21:4. Now, Jesus says, now what people when you isuo nyinaa na owuo omu ne hɔ bi na awerɛhoɔ ne osu ne yaw ne hɔ bi na ka nneɛma no atwa you have lost a precious mother whose integrity, love, and pragmatic ideas will forever remain fresh in our memories. No amount of words can briefly express the deep sorrow with which we write these words. Antigone, Mama, as we affectionately call you, your motherly care, patience, and love brought us together and united us as children. We were always your number one priority, and nothing came about us. Antigone, Mama, we miss your evenings devotion to teaching us how to read the Bible, fasting and praying. Oh, Dad, why do you always like the best people? The death of our dear mother is still a shock to us, despite a short illness. You are such a loving mother, and you will never be replaced. We wish you could have a chance to be with you a little while, and for you to nurture and mother us as we used to. We know that as we age, you will constantly be surrounded by your memories and blessings. It's our worry that you didn't live long to reap the fruits of your labor. But we take consolation in the fact that there are precious things awaiting you if you take time. Antigone, Mama, comfortable, kind of, Enapa, Obatampa, Edianaba, Chidomina, Otufo Nana. Oheneba, Omadawasi, Nantiye, Demifedi, Yamimfa Wisi, Amen. Oheneba, Omadawasi, Nantiye, tributes by grandchildren. Now, Sacred Heart of
etie na nchichemu baako ɛne dunsia efiri sɛ yɛn a yɛte aseɛ yi daa Yesu nti owuo yɛne owuo bɔ nkunibu na Yesu nkwa adadi yɛn honam a ɛwɔ no so enti yɛn mpa aba na sɛdeɛ yɛteɛ wɔ nipa ani so ɛresɛn nkwa a sɛdeɛ yɛteɛ wɔ yɛn mu ne deɛ ɛyɛ foforɔ da biara. Nana Penny was what we used to call her, due to her being the firstborn of her siblings. She was a true leader who was always well composed, gentle, ladylike, with all the attributes of a rabba, as we will call it. Yen Nana die, na otibofo, na otimitrebo funina. As she was well educated and a talented hidden artist who used to draw protein for us if we stopped crying from fighting one another when we were toddlers. As we grew to teenagers, she would gift us with our anticipated money and cook us jollof on Christmas days, sharing money according to your age, the elders having more money. Rade, owo say adio, why na obema ye bronya sikane jollof, ye na napeni iko. Bronya mienu etwewo. As she said she would increase the money this year. As we grew older, she would rectify issues through ridiculing us and leading us to the right path. Although some days she was dead plain with her words, other days she was slow to speak and slow to anger. Yen Nana Penny dear, Okana, Obekana Biancho, on Fancho, on Throw. Our grandmother was a teacher, and the best history teacher as that. She knew everything from Atipihene to the Atipihene. In fact, she was an excellent Asante historian. As observant grandchildren as we are, we will forever accentuate her good attributes and underrate the others. Dear Nana Penny, dear. Amen. Amen. And for the prayer into Sacred Heart of Jesus, the Virgin and Saint Francis of You go to account. from evil, from the gate of hell. Hear my soul, O Lord, may she rest in peace. Amen. O Lord, hear our prayer. Receive our humble petitions, O soul of thine handmaid, Oheneba, Afiriyie, which thou hast this day commanded to depart from this world. Deliver her not into the hands of the enemy, neither forget her at last. Thou command that she be received by thy holy angels and brought into the country of paradise. That for as much as she hoped and believed in thee, unto her, O Lord. May she rest in peace. Amen. And the souls of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace and rise up in glory. Amen.
Baba. 10 million.
Anifa. Bra. Muito. Tipa wa sabe fa wo be sa de kwa gedi se ni die sabe fa no so ko boko kame ate afla ba ye de mama mari
I saw you have a samba. na wotwa twam se sunsum na ontra faako enkwan fimfimpo no wo atwa eho ahia na hwan ho ne benyamwa tu Awurade nkwa ho iti Awurade kronkron nyakopon kronkron Awurade tumfo omobro aginkwa nyayen emada hunimu ya okasie Awurade unim yen kumemu hintasem nyina enti esese nsisu mobro aso no emayem paibo nimum gien Awurade kronkron tumfo kronkron omobro aginkwa kronkron ni wa oyeda no create mu fo no yendo ne edi akire no ma oya obi emfree Esanse ayotumfo Nyankopon ne pe se ofri ne mobro kase mu ebeji yenua ye mamme ye nana ene ye ade nyina ohene yire ohene ba ohene nana Akua Afiriyie comfort say prempe ekra akoni nchenti enne
Yawada January busmi da etoso edu enwotwe yede ne kra eni padua e hye fom dotie enko dotie mu enso enko nsun na mfuturo enko mfuturo mu o usore mu nkwa ho ni da so ayo ene radio Yesu Kristo mu nti Noa and on Nam the Jumacasi and so bed dining and a home brass in Pedua. Now, you know, many Pedua or brand name in Sashanas. Mitty so see Miss Free so see Miss Trey if free ne in Shanwana woo a radino edemon. Home, Miss Annie or Behomia from Green. A radi who am aboard, Christo who am aboard, Christo who am aboard, a radi who am aboard in a jar was true. Yeneja also. Yeneja also. Abel, what's your mappa? Amen. We soon are training. A man at the phone training. Oma, I think we share the man and he is a cocoa home. Oma, na the man and he Oma. At the phone to share the man and he is. Amen. Ura no ura watching say as we train about the year. Amen. Ya ji hwe nyina inu aba uko nyame mfa wonko kudu na namo so asumbi uko so kai. Amen. Dawa mama kwen e ma no biwo ha ni mama no ba ko ha baba secretary no we be you are much Mary shepherd ni biwa abasa ya katafu mama tesi nyina ko yie here na ya be yi afena this attention nyina be ko nyina meme sima hu se o Sakra enu so nu ya Eradi bo any day you pray no how do you no me worry manager sakra na you back top na yasi mo ahonya no be brase na prepare be twam na ene se wa ka se de anke hu abajo ababa nyakura ubejun pizza yasaba be piem ewo ankase emusieye na Dum TV de ya mamre ne amane adwumadi ne de somo da ne dan nyina ewo asantemantam mu ha ankase na yaba be pie ankase emusieye ene yaba be pie ye bon continue aba be piem na ye sha oba panyi adwoa fodwo a ne nananom ene ne nuanom ene ne ma eye ne nanan kansoanom aba ne naso ebehwe maame say maame edeyie na
amamani amane kwan so a abusua ene ejamfo nyina ababeto maame krabre no omode na beka abusua nsa ewo ankase amusieye na yebekọ na ye ne mane bi atwetwe nkomo bako mienu ebi a efa maame ho na opani yebamu akwaba sonko eba Dum TV so na maame efrimu no maame efrimu dabe yi abe na maame efrimu Any ejizi ehwe. Ini ho. Ba mi vie be diasa. Diana 40 years. Vie be diana be 40 years. 40 years. Mfie aduanan na mfie aduanan no efiri ho no eya na ye nan ye ntientia wo maame enna so. Ni me de ye nkura. Maame firi me be check line. 45 years. Mfie aduanan num. Na sabia buru sabia son sabia nya ado amamene amane kwan so yenhwe se edin na wo ekakire abusua ene ejamfo enyina a wo bae de be kan se edo biase so be die chi e be sie na fojo nana na fojo so yo bia Jesus Saturday why ina na mo ina na nkanzo ofo mu ni agro eduane ahudu bi obo mu odibi ono so po bia na bia na nkanzo bia asem na fojo de e ani e ana ye maame mu ewo ye ntam ne de obia asem akau eho ahwan eduane ahudu nyina o ma edi Wada Roma yebekọ unua pani ho no mo so na ye no atoa so Wada Roma ede na wo kafa maame ho na you can the last respect to your great grandmother ede na wo kafa no ho na fojo de ono no ye ne yebeto no nti no ye ni papa na ne ba afra no so ye ni papa na nsa na ye maame comfort no so na Afiriyie so ye ni papa nti no arofo no mo hwe Dum TV a kwasi prempe na kasa yi na ya damasi bebre ma me so damasi ya na so damasi na kanso aso damasi ya me nhira mu nyina